কাম জরে নাইথং নগৈ মাখানা চুহাই কरै বাগে বিজনেসম্যান নক না দে কান মানে কাইসা চম্মা কাইসা পাকিরে সরে গরব দङ না দে ক মক ওয়াই কিলিন দাম 70 টাকা অর বেবা মশলা দাজাক হিংকে নরক নগৈ মাখানা তাকতে বকক সং তিনি অসামতাইনি বেলাইखेन तंथगलाइजाक चिनि अग्रा साक्रा रक तेचिनि कामिनि यं तय काका मामा हाइ रक बेबाग रकनो तिनि अरब मोसालाइमानि तंथगलायो असा बसर र वाइसासि तंथगलाइ मुं हिनै बेलाइखेन खातन खाजाके मोसालायै तंथगलाइजाक ओ खुम दोगान मेलावो सिमी फारिया गुबुन जागा रगत मेला हिंके थांगै फारो नरक नगै माननाय नायरे खुम बुसुंनाय थांनाय थक्तं अर background music tomani bagai ang voice change ma khlaika abani bagai nakarsano gadarang nagai magana ani oro putur kotoma moni dam kha matro 1100 bane oso putur kotoma manai ke pai bai di dakte no getabuk nai nai oro buri sikla kobang ma tongo melao nagai magana beri bai di tini program botongo chara subscribe rok malai dikha Oro hingke tabuk nugui makhana norok dabang rungni hai chosma kubangma chosma rok no tongo aboni bade si kubangma manui rok no tongo thungjangnai manui rok serai rokni gari tractor bebang no malkhung rok putulok tei spring rok borok khasijak tei putulok tongo hingke norok nugui makhana oro tractor 12 chakka abo hai tractor oro hingke 6 chakka abo hai rok truck rok tongo kubangma no norok nugui manai doja rok kubangma tongo cherai rokni thungjangnai hingke automatic oro joto manui no naidi malkhung rok motu patlu rok kubangma tongo hingke patlu to kori motu tongo bongno oro kubangma no tongo wakum matia tei buri sikla rong chila sekra rongni khenai khajangnai betara rok bo tongo buri rongni bo tongo thok khaklai jangnai rok nonpalis rok bo tongo belai kheno yasko kolok kolok daindu gini hai rok di yasko kolok kolok phurjangnai rok lipstick kajor bebang no dam kom hoite kubang tongo ge city gold chain rok tongo oro norok kaisa borok no 10,000 20,000 rongni sona rong chain hini rok thokai mano ge bebang no tongo oro mela maini glass rok tei mairang rok kubangma no tongo abo simia kote bo dam ni cup rok tongo cup i ko nugui mankhana norok cup o kabo hingke belai kheno english rok bangla rok bebak no nungnan hingke thas ke nungui mano hingke arok coffee cup rok tongo bebak cup no tongo sakini chajangnai plate rok hoite bebak no tongo 30 hoite 35 taka haike rok mannai hingke obo mairang hingke belai kheno mai chajangnai sechung mai chajanai oro secha mai rok chagoi maya oro glass tongo tui nungjanai kotor rok tongo obo hingke cha rok nungjangnai phungo cha nungjangnai hingke obo hingke misti rok chajangnai plate rok hingke belai kheno kaham hingke norok obo 20 hoite 30 taka kheno mano dam kom kheno sasta last pujani din hinui kom khaini hingke obo hingke suwak arak biar rok bai bebak no obo kothogo belakheno naithotok belakheno mui rok chajangnai obo hingke mai chanani bangai mairang thailik bulaini painting khlaijak oro cha nungjanai cup rok tongo cha nungte cha nungmani hoite arak suwak bo nungui mano oro hingke norok nugui mankhana oro coffee cup tongo oro coffee dai nungkhangkai belakheno naithotok tei tongthok hingke oro nugui mankhana norok betara tongo betara awan bangoi mokai tok toi eglo rok khlaio mokai oro kai eglo khlai marok